Bangbudir no barwati kotoro khobjage no hok bajaktai tongthai chathai kri ingi tongnai tiprasarong chubachuni yak fologiri ke United Tiprasa Front April talni thamsal mariwo Mandwi adi blogo khobja juda juda Amchaio thangnai kokti salo Bangbudir no barwati kusapro jage no hok bai thangbakya o amchani bororok tabu nok thai chathai kri khorok bomna thai kri obahai birmani jorawo Mandwi adi blog ne juda juda thayo relief camp khlaye chamung numu bithibrai bagi kya United Tiprasa Front ni adong rok apnoti mothane tang phang sojol de burma shaka Kazang dakute bukuksong seng United Tiprasa Front ni tini fungai siri ni simin ongkal laija sini Mandwi area wa nobor kotor manjage dukho birman manai tongnai daku bukuksong no kisa misa chubachu da khlailai manno nei wan suklai seng ongkal laika sini gobangma khaka ham wan suknai ka ham Tipra rokni chubachu rangpuchani chubachu rama baino sengtini ora jeman pe khlaye samung nungmung bithibrai rok tubu yakoi sengtini phailaika tabuksuk jorotei seng tinta camp seng visit khlaika tai nangmani manai khli rok seng aro laika tai bukkunai camp seng thangnai kho total 5ta camp sengtini visit khlainai tai obo haikana seng beskani salnogobo tebo gobang borok rokni chubachu rangpuchani chubachu rok seng man khangke obo haikana seng tebo gobang camp tongba rokobo seng visit khlailai joto tiprahani khaka hamwan chuknai ka ham takte bukuk songno seng obo no kobogo phaidi UTM bai baksa norbo yak baksa ka rom phaidi tai obo hai birman manjak takte bukuk songrokno kisa misa chubachu laithani norbo seng bai baksa yak baksa ang phaidi joto no hamba daran mungke Tabuni hai kha kocho tomung tonglai mani jorabo United Tiprasa Forum chubachuni yak fologoi hoda hamgani samungo bana phunugi rikha borok haike te kubun robo agwi phake nok hok bajaroni kisele kaham angnai hnai hastini buluk korongno kok gosar kha mothani bukhaktei